Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Fadlia Dewi Guna dengan NIM 2011-60483. Di sini saya akan membuat video tentang fisioterapi dada untuk menjawab eval dari mata kuliah Kebutuhan Fisiologis Dasar Manusia, yaitu materi tentang fisioterapi dada dan batuk efektif. Baik, di sini saya sudah mengecek order atas nama pasien F, berumur 35 tahun. Pasien F memiliki riwayat perokok selama SMP sampai sekarang, sampai umur 35 tahun, dan dia bisa menghabiskan 2 bungkus rokok dalam sehari. Untuk keluhan pasien yaitu sesak nafas dan kesulitan tidur, sulit mengeluarkan batuk dan sesak nafas. Nah, dari keluhan pasien tersebut, saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif untuk meringankan gejala beliau dan untuk mengeluarkan sekret yang susah tersebut. Di sini saya juga sudah menyiapkan alat dan ruangan untuk melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada pasien. Saya sudah menganalisis kemampuan diri saya dan saya sudah mencuci tangan, termasuk dengan menggunakan APD. Saya siap bertemu dengan pasien. Tok, assalamualaikum. Perkenalkan, nama saya Perawat Fadlia Dewi Guna. Saya di sini yang berjaga dari jam 8 sampai jam 2 siang nanti. Benar dengan Bapak F di sini dengan umur 45 tahun. Boleh saya lihat film pasiennya? Baik, benar ya Pak ya dengan Bapak F. Baik. Jadi tujuan saya di sini adalah untuk melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif kepada Bapak. Jadi menurut keluhan Bapak mengalami sesak nafas, kesulitan bernafas, dan kesulitan untuk batuk mengeluarkan dahak ya Pak, betul Kak? Ya betul ya. Baik, jadi tujuan saya di sini untuk melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif untuk mengeluarkan dahak Bapak serta melancarkan jalan nafas Bapak. Apakah Bapak bersedia? Ya baik, jika bersedia waktunya insya Allah kurang lebih 5 menit saja Pak. Baik. Sebelum kita mulai, marilah kita membaca bismillah terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak boleh posisi duduk. Baik. Ya, tiduran Pak, diposisikan terlebih dahulu ya Pak ya. Coba Pak. Kakinya. Baik. Diangkat saja kakinya. Baik, coba saya periksa nafasnya Pak ya. Tolong bernafas Pak, pakai nafas perut. Hembuskan, hembuskan, hembuskan lagi Pak. Hembuskan. Baik, di sini saya akan melakukan perkusi terhadap dadanya Bapak ya Pak ya, agar dahaknya bisa keluar nanti ketika dibatukkan ya Pak ya. Baik. Maaf ya Pak ya. Jika terlalu keras, bilang ya Pak ya. Terlalu keras tidak Pak? Tidak ya. Tujuan perkusi ini agar nanti ketika batuk dahaknya insya Allah bisa mudah untuk keluar ya Pak ya. Baik, setelah itu saya nanti akan mencoba menggetarkan dada Bapak menggunakan tangan saya. Nah, ketika saya menggetarkan nanti Bapak bisa tarik nafas dan hembuskan nafas melalui mulut mengembuskannya Pak. Tapi harus pelan-pelan seperti ini ya Pak ya. Di bibirnya itu dirapatkan seperti ini mengembuskan. Gitu Pak. Baik. Seperti itu ya Pak ya. Nanti ketika saya mulai menggetarkan dada Bapak. Mohon maaf Pak. Sambil tarik nafas dan dihembuskan seperti tadi yang saya contohkan.
setelah itu Bapak boleh berduduk. Di sini saya sudah menyiapkan wadah untuk batuk Bapak. Silakan batuk dan dikeluarkan dahaknya, Pak. Baik. Sudah keluar ya, Pak ya? Baik, silakan duduk lagi. Tiduran lagi, Pak. Baik, sudah selesai ya, Pak ya? Bagaimana perasaannya habis melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif? Apakah sudah lega? Ya, Pak? Sudah lega ya, Pak ya? Bisa mengeluarkan sekretnya tadi ya, Pak, atau dahaknya ya, Pak ya tadi ya? Untuk pernafasannya bagaimana, Pak? Apakah masih terasa berat? Tidak ya, Pak ya? Tidak ya, Pak ya? Apakah ada yang ditanyakan lagi, Pak? Tidak ya, Pak? Baik, jika seperti itu, apakah ada yang ingin disampaikan lagi? Tidak ya, Pak ya? Baik, untuk nanti saya akan kesini kembali untuk melakukan pemeriksaan terhadap Bapak lagi. Apakah timbul lagi sesak nafasnya dan sakitnya susah dikeluarkan lagi, nanti saya akan kembali ke sini lagi. Jika ada apa-apa bisa panggil saya di ruang perawat atau keluarganya bisa memanggil saya di ruang perawat ya, Pak ya. Baik, terima kasih atas kerjasamanya. Saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Baik.